No yog mus tham txog hluas nkauj Hmoob Xam Nawm, hluas nkauj Hmoob Xam Nawm ces ib tug, tus no hu cas koj cas ne? Los, tus no hu ua Ntsuab, xeem Dlawb, yog Hmoob Dlawb thiab, tab sis ho hlub hlub tawv me ntsis. Ho tus no nws kheev kheev luag thiab tab sis tham ncauj liab zog lawm. Hab tseem ntoo mom thiab, zoo zoo niag thiab tab sis lub peeb heev. Tus no na, tus twg twg pob tw tuaj tom no xav sib tshab ces yog tshab no, tab sis mas nws tig tuaj saib zoo li cas os. Tig kiag tuaj mas. Tig kiag tuaj rau hauv no. Nws tsis kam tig tuaj rau qhov tias ib, nws tig tuaj ces nws ntshai peb poob plig, ob ces ntshai tsam nws kom nas hle tas lawm. Vim tias nws tig tuaj ces nws luag heev dhau na ces cua tshuab, ces ntshai ho ya. Vim tias nws tig tau nyab ntshe ho, tig tau nyab ces ntsim ntsim puag os, puag tsis dhuav li xwb. Thiab ntshe yuav muaj kev hlub ib hmos tsis so li xwb. Tsis so ib hmos li tsis nyiam li thiab. Tsis pub tsaug zog li los tsis nyiam li thiab. Nyiam cov li cas? No, yog li koj tsis muaj khoom mas. Li ntawd na, nyob tog tus hlub los? Tsis muaj los? Yog tsis muaj ces cia kuv muab koj tso hauv YouTube no hais koj tus npawb los. Sawv daws nyob YouTube no zoo na. 91991999190909 puas yog? Thiab tseem 999 thiab na. Es nej tov tus tus lej tooj hu nrog nws tham, ua tus hlub yuav ua poj niam puag pw. Hmoob Meskas tus twg txaus siab hlub los kav tsij los hlub. Yog Hmoob Nplog tus twg xav ua poj niam los coj mus tuaj nyiag zij mus. Lawv zij mus kiag poj niam na. Ho yog leej twg txaus siab yuav los hu xov tooj nws mus thawj tag nrho li no na.